Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Kachin Prini Mraikina hoddé yíanot Sai Kaunsil loiyóre bicí maramari óiye. Duní fathítti, Sai Kaunsilttú ekká, ehón Min Aung Hlaing or fathítti bicí moijjé enkor, yían zar zar hotá. Mende Dheng mazé Tenga, zibá niki hoór uggúa thóuror fath. Tenga hórtal eriya, thóur ókkole hórtal gorédde, héndilla uggúa hórtalor mazé Sai Kaunsir maincé garí loi mari loi zaiyóre, mane militerir fathiye zai, militariye zai, garí loi zai dhakka mari, Tenga dóijje fañszon, mane thóur dóijje de fañszon, thóuror fubbo thóur no eriya, gura thóur só. Sáda manúic dóijje sairjon, aró maincé duk faiyé. Tóile kissú modot gorédde manúic ókkolóre cóore cóore bicí attack gorér, Min Aung Hlaing or fathiye dórer ó. Modotor fathi hoilé héçe, dase kiyé thiañ modot goillé ar kiyé ki goré, híinoré añçi uñçi kuñi gorí maincé foijjonto borat corat gorí di. Thiañ modot goróinna gorér, kiyé modot gorí edde híinoré borat gorí dedde, taráre dóriyóre bicí zulum ókkol gorér, militari fulice tulí loi zargói. Rengun Dhaing Kueng Keng, Kueng Keng Kong Mruni bóle. Kueng Keng Kong Mruni UDF appuye edde Sai Kaunsi maramari di, garí diyan fúraiye Sai Kaunsir ítara enkor UDF e. Garí diyan fúraiye manúic morit fare, mogor ítarattú gona nai, ítara dáiyore zan basaiye garí diyan fúraiyore. Turamura accíl din maijjé yó, baade dáiyore zan basaiye, forotte zaiyore ítarar yíanor mazé helicopter loiyore udda, zaiyore attack goijjé enkor. Yían Kachin Prinir mazé thaippuye goijjé, mane maramari óiye Kachin Prinir mazé, Kachin Prinir mazé yó óiye, Kachin Prinir mazé maramari óiye de KIA, MNDA, Kuken party ókkol ziín asé híine, híin loiyore, dui tin party loiyore maramari óiye, military part asé, moijjé yó, nuksan ó bicí háiye enkor. Ítarare abbar peline zaiyore súrai loiye enkor. Iín óilde aziyar hotá. Ehón aziyar hotá roiyé de híin baade, ehón aiyó añárar kissú Bangladecór kemor hotá. Rohingya báiyain ókkol duniyar mazé social media bicí background bicí check goré. Social mediar mazé background ore bicí check gorér ehón. Onora musibot ekkán zettót óiye, moriya mori giyé, Allaye rahámot gorouk. Íbar guná hátare maf gorí douk, hás gorí añára dua gorír. Toi Allar mazé híbare ajor azim douk, zettáran fare héttáran koumolla goijjé, zeddúr fare héddur goijjé, zebor goijjé hebor suwab faibo. Baki guná hátá Allah maf gorouk. Tóile ara bosór thiya híbare dei no fare de héndilla manúic ókkol. Híbar fisali fori tákkille híbar loi ducmoni goijjé de hé maincé aijja adot dahár. Hoçé? Ara bosór thiya híbare dei no fare de manúic ókkol ziín asé. Híbar loi kuijjé de, híbare nuksan goríbolla loraiyé de, nuksan gorédde. Ene, héilla manúic ókkol ziín asé, híine aziya híbar loiyóre uán foórai giyói ítarattú, ítarar voice record ókkol duniyar maincótti recording asé, hone ki goittó sail ki no goré, Mohibullah sábore. Híin foórai giyói, aijja ki gorér, híbar faáthor dáhotte zai, híballa fet furani dahár. Añí sossóre añcura cíkoddé né, báiyain ókkol. Añí sossóre añcura cíka no foribó. Zedún cíkaiba cíko, háñc furan báse dé. Kende? Háñc hoóde íba noggúa uggúa bom báce dé, híinor mazé, añí sossóre añcura cíka no foré. Kiyá háñcor théngor fata cetthá. Añcura cíka boillé kurassóre cíkaiyó. Háñc sossóre háñcura no cíkaiyó. Ziyánor zoriya, ziyánor zoriya, dase, background kissú no táibo. Akér foijjonto beizzoti baade kissú no aibó. Kiyá? Nizor hotár nizottú dam táa foribó. Aññí de ibár fiçottú bosór thiya lorailam, ibáre ducmoni goríbolla báffilam. Aziya zodi aññí ibáre, Híbar dhákotti tíaiyóre híbaré zodi añí íbar miçá miçá zodi positive positive hotá hoidde óile age negative goijjíl de híin nái. Age negative goijjíl de kilip híin asé toó. Híinoré mukabela dile ki hoiyúm, beizzoti honnót óiba, andasá fattór maijjé fán noóibo, étalla. Zará adot dahór, zará híbaré adot dahór, adot dahór de hítara ador daháibolla ar kucíc gorí faida noóibo. Kiyá tuáñra badda dina ducmon íbar. Ador dahór de ítara íbar badda dina ducmon. Furan ducmon. 2-3 bosór lorai de héndilla ducmon. Aziya ador dahór de. Yar baade no yían óiya maincór uore nuksan nuaiyé fán, tuáñra hotá íin nohó kemor mazé. Kiyólla ki hotá íin nohó, duraduri nogoró. Hono mikká. Hotá híanor abas uddá nodo. Ziyór mazé hotá íin soler yíanttú lori zogói. Zorurot nái, yían hoibólla buliyóre. Moriya mori giyói, morar uore hára kella dodde. Zibá mori giyói, Allar mazé cóhidor daraja dóki fare. Kuni kuni zaibo goi, híbar bisar ók, híbar bisar ók, añára mozbut gorí híbar bisar goríbolla sai. Allar mazé híbar bisar goré mozbut gorí gorók. Mogor héçe morar uore háñra dodde, híbar uore hodún tuhumot wagaira wagaira seder beder dodde, yián híbar loi gom kúalaibolla kucíc gorodde, mane ki híbar femili dhákotte tíyor goi de bol dodde. Óine, bol age diílane náki yar noiya dodde, cis yíanoré gom gorí báfiyoré diyo. Kiyá, fet fetta zore, zodi se cúaigga beçi ainde bóle nek háraf goré. Fet fetta zore, rasta háraf goré. Nek háraf goille yó muckil, rasta háraf goille yó muckil. Kiyá? Nek háraf goródde, híyan ki goródde, maa bafor loi ducmon gorí dodde, arailla farailla loi ducmon gorí dodde. Zodi se nek háraf goródde, yían endilla goródde óile rasta háraf goródde, sossarai furi moribá de. Étalla ham yían goríbolla kucíc goríyoré kiyóttu faida no óibo. Ze ze durot asó, híballa dua goró. Yar baade zaiyóre híbar mamela sóiyi óibolla target no goijjó kiyóre. No de héddur target gorí faida no óibo. Zeddúr no héddur. Duniyair mazé kanun asé, duniyair maincé aró zane, bana tuáñra zano de no. Duniyair maincé aró zane, situation hoddúr hondilla, hondilla songin soledde yían. Bana tuáñra zodi añára zani de, añárar statement or duara ze endilla óibo de, añára eén goijjúm de, tuáñra eçé eén goródde ne, ebbe añáriyoré thalaiba, hañdor mazé loiyoré bar bandi bandi besi faribá. Buddíye nuaçedde. Kessú óibar nái. Kiyá? Moot aiccé moribó de. Manúic uggúa moot aiccé, ze hálotot óibo uggúa moribó manúic íba. Ekkán cóhidor doroja dibo Allar mazé híbare kúni óiye de, híbare kún goijjé de étalla. Dusára, héçe uore zaiyóre tuáñra háñra dodde óile, híbar bisar ók beggíne sai, lekin gom kúalaiyóre no, sóiyir uore. Maijjé de híbare dóro, dóribollá duniyair situation asé. Duniyair situation e zikká loi za mamela yían, híkka. Lekin nai uijja kúalai no. Fet fetta zor bondiyóre no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.